Masipheka uphuthu nenyama. Ngivakashela abantwana eGoli. The thing I was telling you about, the shweshwe that goes Sanibonani. Oh wow. Then bakhole shandis. And then ibhandi le maroon and red. Yes, and then I get the hat with the orange and rose. And then say the hat, on top, like we're gonna bedazzle it. Boss babe. The hat, are you even allowed? We're not gonna continue my day. Mama, more willow colleague Mama. Oh wow. Manza benimile. When I like it. Eh? What is the question without talking invited? Bible. Kanjani manje? Like how? Yabo. So, when the quiz try for the dress blazer uzayikhulula. So that izoba uzawufoda like ne gown ayikho uzawufoda nezanto yabo nokwazi yabo with her like with her scroll yabo and then i-outfit yakhe izoba yi-mini skirt waist ntontoni usnatch then with the tie that's bedazzled then nezitockings ezimaroon like eziburgundy yabo ezifana ne-outfit yakhe same exact color. So niyavumelana ngalombono? Kaloku izoba yi-burgundy yam maroon. Uyahleka. Bathethi man, yo. Umuntu nodadewabo sana. Akho nto ke kodwa ke sonwabile. So yeah, I decided it's cold in Joburg, kuyabanda, bawela nje ukutya, ngona ndibawela ukutya kwasezilalini. Siyalutya ke thina umphoko nenyama. Ingabi ipapa, bendingabawela ipapa, ndibawela umphokoqo. Khawubabonise nje ezinye. Nenyama. Kahle kahle. Yeah, because I grew up in Durban, put into as a Durban. So yeah, bakhona imini endizikhumbulayo. Yeah, ngaske taste buds zami buyele emva. Ngikhumbula emva. That's all. So namhlanje ke lo mini qonba makhe aba bavise nje kamandi. Akho nto special lethu and anizopheka into ezininzi mnandi ndinamadolo. Bazibani bezimbizeni imini yonke bayiloo nto nje msinyane quick yabazi ke shebathanda kwam so abakwazi nondishiya kweli izimele ndedwa kufuneka belapho yeah ke because of dietary issues I try and not use a lot of spices njengisweswe ukuba ke ngasekubamhlophe ukutya. I love garlic. Lo wakhe ubona uyona nto inencasa ke garlic. These are the new pots that I gifted uKhwezi ngokuba ndifika apha eRhawutini azimandi nguxelele mna it's such a pleasure to cook with those pots. So yeah, nalo ke itswele bese ndilinqunqile nepeppers zakhona. For the taste thanda ke mna ke ukutya okunencasa bethuna mna ndityetyiswa ngokuthandwa lelizwe ndityetyiswe for the love of food. Ukutya ndiyakuphekisisa mna ndizame into yokuba makube nencasa. I don't cook every day ke qha ke xa ndikhona wethu kubona abantwana bahlala bodwa mos. So xa ndikhona once in a while ukuba bakukhumbule. You understand? Kwenzeka ntoni apha? I think bendikhuphe inyama I'm loving how she is invested. bendizasonela but xa ndiyijonga
le nyama lena sizawuphaka kube kayi-1 bese iphela. Mna ndiyafuna ke sana ukutya kushiyeke, andidibani nokutya okuphelayo embizeni. Kushiyeke so that olambileyo later aphinde aye, yabo, nombeko mawube khona. So bendiyongezile laa nyama beniyibona ndiyifaka ngokutya. It's not like ndiyifake emva after itswele and stuff. I think this came before amatswele qha wethu. Ndonqena ube ndidilitha ndi-editha ndisithini ezo nto zam wena ezingenza nje ke wethu bakhe, yabo. Otherwise ndiyongezile because abayithanda uyithanda ke bona ke shem inyama bayitya nje. Otherwise oyena mntu uthanda inyama and also knowing into yoba apho ndikhoyo umntu uyangena, uyaunderstand. Uzawuthi umntu engena ndibe ndiphethe ipleyiti, uyaunderstand. Andidibananga nento yoba neentloni mna ndisitya, uyabo. Ufuna ndifihle ngoku ipleyiti yam ngenxa yento yoba andizukwazi ukuphakela ukutya kuncinci. And I felt the need to add more meat. Sikhule ngombona ke ekhaya, sweet corn iyayivala laa ndawo yokhumbula umbona. Ndiwuthanda ukufa umbona, nabantwana bam siyawuthanda. And le mbiza ndizixelele into yoba libhaqolo eliwethu mna ndizawudibanisa yonke into embizeni eyi-1 because andinawo, njengoba benditshila, andinawo amandla oma imini yonke. Uyabona lo mbona ungena kulaa mbiza yenyama, incasa ezawuba lapho. Ndikuxelele mna ubokho uyizame nawe laa nto yeembiza ezinintsi. I think yenza ukuthi uSunday xa uzawuba namandwendwe abantu bangaphandle sithi sodwa apha ukubone khomba ibitheni, fake phaa nee-carrots, galela phaa. Into yena nto uyifunayo yintoni? Ifuna incasa mos nekhala, ipleyiti yakho ibe qhafuqhafu. Uzayifumana ke ngoku iqhafuqhafu, uyayiva nomsoco ke obviously nee-nutrients, uyaunderstand, balansisa idayethi. Loo nto ke ngoku ndizigalela zonke mna phaa. Ezikhona neetapile wethu, bese ndizikerile iitapile qha ke ngoku. Iitapile zikhalaza zivuthwe mos, ndizazigalela mva, yabo. So ndihlala ndinamanzi abilisiweyo ke mna ke xa ndipheka so that imbiza yam xa ingathi yatsha ndimane ndisithi chatha. Obviously laa nyama ndiqale ngoyiqhotsa sanantsi, andiyiqhotsa i-browned the meat kuqala. Ndayibrawunisha kuqala ndingekagaleli amatswele, yabo. Ndayibrawunisha, ubonile mos ndisithi chatha iflawa. Mna laa flawa, iflawa ndiye ndithande uyigalele enyameni ngoku isaqhotsekayo so that nayo iflawa iqhotseke, iphekeke, uyaunderstand, ingazuvakala. Andifuni isuphu, laa nto ezaa suphu ntontona. Mna ndisebenzisa iflawa, ndingamanzi omphokoqo lana. Seyabila ke, kuzawufuna ndigalele umilimili ndibone umphokoqo wam. Okwam ukupheka guys yinto nje esimple elula, ndibe ndizenzela intloko, but ke ndingumntu onconywayo kakhulu apha ekulubondeni ibhodwe. Ndiyazamisa ke ngoku umphokoqo wam. Umphokoqo ke umandi ngokuthini? Ngokuzanyiswa. Umphokoqo umandi ngokufuthiswa, uqala ubhadlise umilimili wakho emanzini, uvale imbiza, uyeke ubhadle umilimili. Thubeni uzamise, udibanisa amanzi nomilimili obviously, uyeva. Uzawuthi ke ngoku xa ukholiwe ukuba uzamisile enough, uyivale imbiza yakho, kuthiwe uyayifuthisa ke ngoku, wenzela into yoba istim esi, yabona, singene kumilimili, ungabi krwada umilimili, uyeva. I feel like inoba manzi kakhulu ke ngoku ingayipapa. Andibaweli ipapa, ndifuna umphokoqo, ndifuna ibe dry, ibe coarse, uyaunderstand, ilantuka apha emlonyeni. So hence ndimane ndi-eda ke ngoku umilimili so that ingazuba tamtam. Andibaweli ipapa mani le yaseRhawutini, ndibawela umphokoqo, uphuthu kahle kahle. Hence ke ndimane yabona, ndigalela umilimili, uyibondisise ke. Umphokoqo ongazanyiswanga uyavakala, azanyiswa into ekuthiwa ngumilimili ukuze ityeke apha emlonyeni, senje uba idibane kakuhle apha emlonyeni, ivuthisiswe. Itrikhi iphi? Ilapha ekuzamiseni. Nantsiya ke ipleyiti ephelelwe, yebo.
phuthu umphoqozana onegravy yenyama. Nazi yayitapile zami nangiyawumbona. Ndakhumbula uba tshini kanene iphinde ibe mandi nge-atsha. Ndagalela i-atsha. Bye.